top Bunyodkor vakillarida qolyapti. To'rayev, Nurullo To'xtasinovning zarbasi! Топ кретаяпты, чудем чиройли ижро. Откербек Юсупов хозыр топки ете алды, лекен кайтара алмады. Набахарнин хучумы, маркездан Аббас Гуламов. Топна кабул кылды. Орке чекин мақта. Майденов зарба позициясыны бой беріп койды, лекен пас берішін көрді. Хайқырықларды хоқламоқта Сардор Дильяков. Бош билан анық зарба ва кисоб грубир. Еткізіп берады. Яна бош билан Забихулло Орынбоев.